Hello students, how are you doing today? Today we're going to have a pronunciation class. I found this chart. Encontré esta tabla of vowel pronunciation. In this chart there are 13 vowel sounds of the English language. En esta gráfica que encontré, que voy a compartir con ustedes, hay 13 sonidos de las vocales en inglés. En algunas partes dicen que hay 12 sonidos de las vocales, en otras partes dicen que hay 15. En esta gráfica contiene 13 sonidos. Veamos cómo está la gráfica. Los sonidos que producimos aquí enfrente, los sonidos que producimos en el medio de nuestra boca y los sonidos que producimos atrás de nuestra boca. Ahora, los sonidos que producimos enfrente no son redondeados. Los sonidos que producimos en la parte central tampoco son redondeados. Los sonidos que producimos en la parte de atrás son redondeados. ¿Qué significa eso de redondeados? Significa que hacemos la boca así. Esto redondo. Y como en beat, es una sola línea. No redondeamos la boca. Okay? The front sounds are not rounded. The central sounds are not rounded. And the back vowel sounds, they are rounded. Very well. Now, look at this. Some sounds are high, some are mid, and some are low. So, some we tensionamos la boca cuando los producimos. We tense our mouth when we produce them. And some we must relax our mouth when we produce them. Okay? And this tensing and relaxing, most Spanish speakers, when they speak, they always tense. And sometimes you need to relax. La mayoría de los que hablamos español, cuando hablamos inglés, siempre lo hablamos tensos. Tenemos que relajarnos con muchos sonidos. Y se produce una diferencia. Veamos aquí. High, front, tense. Beat. Repeat. Beat. Es como si hubiera 3 I's. Alarguen ahí. Beat. Y tensionen. Beat. Aquí, lax, relajen la quijada. Bit. Y es corta. Bit. Beat. Bit. Repeat. Beat. Bit. Mid. La entonación media. A. El sonido A. Bait. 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 Tensionamos. Ahora relajado. Bet. Bet. Repeat. Bet. Relax. All of these sounds, todos estos sonidos son producidos en la parte frontal de nuestra boca. Low. Bat. Bat. Repeat. Bat. Es A. Relajado. No A. Alarguen la quijada, relájenla. Bat. Ok. Ahora los sonidos que producimos en la parte central de nuestra boca. Noten que no hay sonidos altos. Nada más medios y bajos. Ok. Tensos. The marker. Es un sonido alto. But.
Tienes que relajar la quijada. But. Repeat. But. Como si te golpearan la boca del estómago. But. Y el sonido bajo. Saque. Se producen en el medio de nuestra boca. Ahora los sonidos que se producen en la parte trasera, aquí en la garganta. Nota, altos, tensos. Boca redondeada ahora. Aquí la boca era no redondeada. Ahora vamos a redondear la boca. Boot. Please repeat. Round your lips. Boot. And this is tense. Now relax. Ahora relajado. Book. Fíjense la diferencia. Boot. Tenso. Relajado. Book. Relajas la quijada. Book. Boot. Boat. Tenso. Bot. Relajado. Boat. Repeat. Boat. Bot. Very good. E. Pot. Very good. Una vez más. Fíjense bien de nuevo. Entonación alta, entonación media, entonación baja. Producido en la parte trasera con la boca redondeada. Okay. Repeat. Boot. Ahora relajado. Book. Tenso. Book. Tenso. Boat. Relajado. Bot. Pot. La parte central de la boca. But. Tenso. But. Relajado. Y saque. La parte frontal de la boca. Entonación alta, entonación media, entonación baja. Tenso. Beat. Repeat. Beat. Relajado. Bit. Tenso. Beat. Bit. La boca no es redondeada aquí, recuerden. Nada más en la parte trasera es redondeada. Bait. Tenso. Medio. Bait. Bet. Y baja. Bat. Relajado. Bat. Escriban esta tabla. Alto, entonación alta, entonación media, entonación baja. Boca tensa, boca relajada. Tensa, relajada. ¿No? Frontal, central y trasera. No redondeado y la trasera es redondeada. Y con esta tabla pónganse a practicar aquí hay 13 sonidos de las vocales en inglés para que los puedan producir. Recuerden que en español producimos 5, por lo que nuestros músculos faciales no están impuestos a producir los otros 8 sonidos del inglés. Por eso debemos de hacer esta tabla y practicar los sonidos. Ahora, si no te gusta mi pronunciación, busca en un diccionario en internet y ahí normalmente tienen una bocinita y ya escuchas el sonido. Y en algunos diccionarios te dicen de qué dialectos, ¿ok? Creo que mi dialecto, porque yo crecí en California, es western, pero en Estados Unidos hay 22 dialectos, en Inglaterra hay 5, en Australia debe de haber otros, Canadá otros. Vamos a practicar los sonidos de las consonantes. Recordemos que estos son muy importantes porque al leer en inglés o al hablar en inglés
se le pone más énfasis a las consonantes que a las vocales. Las vocales son únicamente para transitar de una consonante a otra. Ok, ¿están listos? Iniciemos. Let's begin. Okay, please repeat the sounds of the consonants. B, b, blue, blue, s, s, central, central, k, k, concentrate, concentrate, d, d, doll, doll, d, d, ladder, ladder. Esta es la flat D, como una R suave. D, ladder. Fine, fine. G, g, good, good. J, j, George, George, George. Abran la boca y soplen aire hacia afuera. Hot, hot. G, G, Jack in the box, Jack in the box. No es la Y como la Y, no es Jack in the box. Aprieten más la boca, tensionen más la boca. Es Jack, Jack, Jack in the box. K, K, kite, kite. L, l, little, little. Mom, mom. Nine, nine. Pa, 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 pop, pop. Si están repitiendo, pop. Q, Q, Q. En la Q en inglés casi siempre es seguida por una U. Q, quack, quack, quick, quick. R. Levanten la lengua. No es como la R en español. Es con la lengua levantada, apuntando a la parte superior de su boca. Rare, rare. Su lengua tiene que estar apuntando hacia arriba. Rare. Sissy, sissy. Si es, no es T, T. Si escuchan el aire después de la T, así es como se pronuncia la T en inglés. Como en tutor, tutor, tutor. El otro sonido de la T es el flat T, igual que el flat D. D, como en tutor. Aquí están las dos T's, to and t. Y de tutor, tutor. Es como si fuera una R suave. Como si se fueran a morder el labio inferior. Y es sonoro el sonido. No es como la B grande. Esa se corta. B. La V la puedes alargar. A ver, repitan y alarguen. Como en
Volvo, Volvo. Repitan, Volvo. La W, como en wow, wow. Como en Xerox, Xerox. La Y es la Y o la Y en español suenan igual. Yo-yo, yo-yo, como si fuera una I latina. Yo-yo. En vez de una Y, imagínate una I latina. Yo, yo-yo. Z, imagínate una abejita y que tu lengua vibre. Z, zu, zu, zu. Practica estos sonidos, son muy importantes porque